Кино кӑтартма пуҫличчен мӗн пулнӑ? Ҫакна Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи «Киноччен» ятлӑ куравра пӗлме пулать. Ӑна Шупашкара Хусанти коллекционерсем илсе килнӗ. Экспозици пуян та кӑсӑклӑ. Кунта 19-мӗш, 20-мӗш ӗмӗрте усӑ курнӑ теттесем тата ӗлӗкхи эскизсем вырӑн тупнӑ. Кино тата анимаци историйӗпе паллаштаракан Раҫҫейри пӗрремӗш интерактивлӑ проект ку. Куравра мультипликаципе тата оптикӑпа ҫыхӑннӑ теттесем вырӑн тупнӑ. Вӗсемпе 19-мӗш, 20-мӗш ӗмӗрсенче усӑ курнӑ. Коллекцие пӗртӑвансем Романпа Максим Васильевсем 5 ҫул ытла пуҫтарнӑ. Вӗсем Хусанта пурӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, куравпа кӑҫал ҫуркунне унти Кремльте паллаштарнӑ. Ҫак хатӗрсем анимаци кадрӗсене кӑтартаҫҫӗ. Вӗсене хӑвӑрт куҫарнипе мультфильм пулать. Коллекционерсенчен пӗри Максим Васильев каланӑ тӑрӑх, экспонатсене ытти ҫӗршывран, Америкӑран, Францирен тата Англирен илсе килнӗ. Интернет урлӑ тӗрлӗ аукционпа кивӗ япала пасарӗсенче туяннӑ. Курав пур ӑрушӑн та кӑсӑклӑ. Мӗнрен пуҫланса кайнӑ ҫак кинематографи, мультфильмсем мӗнрен пуҫланнӑ? Вот ҫак куравра мӗн пур инструментсене кӑтартнӑ, малтан мӗн пулнӑ, киноччен мӗн пулнине ҫак инструментсем урлӑ эпир курма пултаратпӑр. Чӑнах та ҫак курав ачасемшӗн мар, пирӗншӗн пысӑк ҫынсем валли тоже питӗ интересно. Витринӑсенчи экспонатсем 19-мӗш ӗмӗрте усӑ курнӑ хатӗрсем. Залри ытти япаласемпе вара выляса пӑхма та юрать. Вӗсене коллекционерсем авалхи эскизсем тӑрӑх ятарлӑ маҫтӑрсене пысӑклатса тума ыйтнӑ. Пӗтӗмпе ҫӗре яхӑн экспонат. Ҫакнашкал хатӗрсем хӑй вӑхӑтӗнче чӑнах та пулнӑ. Ку зоотроп. Параппан ҫаврӑннӑ вӑхӑтра унти кайӑксем вӗҫнин курӑнать. Телевиденинче 24 кадр. Пирӗн куҫ 24 кадр курма пултарать. Ҫав 24 кайӑк, 24 кадр кашни кайӑкӗ пӗр движение кӑтартать. Ҫавӑнпа пӑхатпӑр та, как вӗҫне пекех туйӑнса каять. Чӑнах та мӗнле ҫав ученый шухӑшласа кӑларнӑ, а пире пӑхма мӗнле кӑмӑллӑ. Пӑхатпӑр та, чӑнах та кайӑк пирӗншӗн вӗҫет. Ку фенакистископ, анимаци кӑтартмалли пӗрремӗш тетте. Ӑна 1832-мӗш ҫулта шутласа кӑларнӑ. Шал енче ҫӗленсене ӳкернӗ. Ҫак параппана ҫавӑрса ямалла та тул енчен пӑхсан ҫӗлен шуса пынӑ пек курӑнать. Халӗ ҫакнашкал теттесене сутмаҫҫӗ. Вӗсемпе чылай ҫул каялла усӑ курнине пӑхмасӑр хальхи ачасене те кӑсӑклӑ. Ҫак хатӗрти картинӑсем пӗрин хыҫҫӑн тепри улшӑннипе унта ӳкернӗ ҫын чупнӑ пек курӑнать. Курав 19-мӗш, 20-мӗш ӗмӗрсенче пурӑнакансем ялан шыравра пулнине ҫирӗплетет. Вӗсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ япаласем шутласа кӑларнӑ. Ӑш туйӑм пирӗн ачап-часмех эпир юлнӑ. Кӗрсе ҫакӑнта ҫак аппаратсене ҫавӑрттарса хапхаспать. Мӗнле унта кайӑксем шалта вӗҫеҫҫӗ, камсем спортсменсем мӗнле чупаҫҫӗ. Ҫавна пӑхма пире питӗ кӑмӑллӑ, интереслӗ тата. Ҫак куравра, курава ҫитсен пурте пӗр хамӑра ачапча пек туятпӑр. Ҫавӑнпа та питӗ ман шухӑшпа ҫак курав Шупашкар ҫыннисене, пирӗн хӑнасене пурте кирлӗ курав. Пурне те ҫакӑнта килсе курма чӗнетӗп. Киноччен курав юпа уйӑхӗн 17-мӗшчен ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Наталья Егорова, Семен Антонов.